السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المؤمنون، اتقوا ربكم حق التقوى وتمسكوا من دينكم بعروته الوثقى، ووحدوا ربكم وأطيعوا رسوله صلى الله عليه وسلم. Wahai kaum mukminin rahimani wa rahimakumullah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Pegang teguhlah agama Allah Subhanahu wa taala, tauhidkanlah Allah Subhanahu wa taala, dan taatilah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah wahai kaum mukminin rahimani wa rahimakumullah, sesungguhnya di antara hari-hari yang Allah Subhanahu wa taala miliki, yang Allah Subhanahu wa taala abadikan kisahnya, yang Allah Subhanahu wa taala jadikan kenangan pada kejadian di hari itu adalah pada hari Ashura. Hari Ashura, Allah Subhanahu wa taala menolong salah seorang nabinya pada hari tersebut. Hari Ashura, pada hari itu Allah Subhanahu wa taala menghinakan salah seorang di antara musuh-musuhnya. Allah Subhanahu wa taala menolong Nabi Musa alaihi salatu wassalam pada hari Ashura. Allah Subhanahu wa taala menenggelamkan Fir'aun alaihi ma yastahiq pada hari Ashura. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula fa'akhadnahu akhdan wabila." وقال تعالى: وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وقال تعالى: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يابسا لا تخاف فيها لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
وقال تعالى فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Sungguh diselamatkannya Nabi Musa alaihi salatu wassalam dan binasanya Fir'aun, padanya terdapat tanda kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda kekuasaan tersebut menenangkan hati kaum mukminin dengan kesabaran dan yakin. Tanda kekuasaan tersebut menciutkan nyali orang-orang mutakabbirin yang sombong, lalai akan yaumuddin. Di antara tanda kekuasaan tersebut, inna akhdahu alimun syadid, bahwa sesungguhnya adab Allah subhanahu wa ta'ala sangat menyakitkan lagi dahsyat. Di antara tanda kekuasaan tersebut, innallaha bil mirsad, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala mengawasi dan mengetahui kezaliman, tipu daya, makar, modus dan akal bulus orang-orang yang sombong dan berbuat kerusakan di muka bumi. Tidak ada yang luput dari Allah subhanahu wa ta'ala. Di antara tanda kekuasaan tersebut, bahwa tidak ada yang mampu mengalahkan kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala, baik yang di langit maupun yang di bumi. Di antara tanda kekuasaan tersebut, bahwasanya kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala tidak mungkin dinalar dengan akal secerdas apapun. Ini Bani Israel, sahabat Nabi Musa alaihi salatu wassalam, yang mereka terkenal dengan kaum yang cerdas, dan akal mereka kandas tatkala menghadapi Fir'aun. Tatkala mereka melihat Fir'aun dan tentaranya di belakang mereka, laut yang terbentang di hadapan mereka, logika mereka berkata, inna lamudrakun, sungguh kita akan binasa, habislah kita, tamatlah riwayat kita. Logika mereka berbicara. Namun Nabi Musa alaihi salatu wassalam, orang yang paling cerdas di antara mereka, bukan hanya cerdas secara intelektual, namun juga cerdas secara emosional dan spiritual. Nabi Musa alaihi salatu wassalam adalah yang paling berilmu dan beriman tentang kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan yakin beliau mengucapkan, inna ma'iyya rabbi sayahdin, tidak mungkin mereka bisa menangkap kita, sesungguhnya Rabbku bersamaku, Rabbku pasti memberikan petunjuk jalan keluar. Sekuat apapun musuh-musuh Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu aqwa, Allah jauh lebih kuat, Allah maha kuat. Setinggi apapun kedudukan musuh-musuh Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu a'la, Allah maha tinggi, Allah jauh lebih tinggi. Sebesar apapun bakar musuh-musuh Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Allah jauh lebih besar, Allah maha besar. Dan di antara kekuasaan yang Allah tampakkan dalam kejadian pada hari Ashura tersebut, bahwa makhluk sebesar apapun kedudukannya di mata manusia akan menjadi kerdil dan hina di sisi Allah subhanahu wa ta'ala tatkala ia bermaksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan enggan berbuat taat. Ini Fir'aun dan bala tentaranya yang bergelimang dengan harta kekayaan, perhiasan, kebun-kebun yang rindang, ladang pertanian yang terhampar, mata air yang mengalir, zinatan wa amwala fi jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Namun tatkala mereka bermaksiat dan enggan untuk berbuat taat, Allah azab mereka dengan azab yang dahsyat. Di antara tanda kekuasaan tersebut, bahwa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan menyia-nyiakan hambanya yang beriman, dan pasti akan menolong orang-orang yang beriman jika mereka mengupayakan sebab-sebab pertolongan tersebut. Di antara tanda kekuasaan tersebut, bahwa di antara azab yang paling berat adalah tatkala seorang dijadikan imaman fi syarr da'iyan ilaih. Tatkala seseorang dijadikan pemimpin orang-orang yang berbuat buruk
dan mengajak kepada perbuatan buruk. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Firaun dan bala tentaranya, wa ja'alnahum a'immatan yahduna ilan nar. Dan di antara tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, anna man kana ma'allah kana Allahu ma'ah. Siapapun yang bersama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersamanya. Dan jika Allah Subhanahu wa taala bersama seorang hamba, maka tidak akan ada yang mampu mengalahkannya. Inna ma'iya rabbi sayahdin. La tahzan innallaha ma'ana. Wahai kaum mukminin rahimani wa rahimakumullah. Demikianlah tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang sangat agung. Mungkin di antara manusia ada yang mengeluhkan, kenapa keadaan kita semakin hari semakin terpuruk, kenapa Islam semakin mundur? Maka ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dzalika faulaika humul fasiqun. Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman di antara kalian dan yang beramal saleh bahwa Allah sungguh akan menjadikan mereka berkuasa di bumi sebagaimana Allah telah menjadikan orang-orang sebelum mereka berkuasa, dan sungguh Allah akan meneguhkan bagi mereka dengan agama yang telah Allah ridhai, dan Allah benar-benar mengubah keadaan mereka dari yang sebelumnya mereka dalam keadaan ketakutan menjadi aman sentosa. Mereka tetap menyembahku, kata Allah, dan tidak mempersekutukanku dengan sesuatu apapun. Tetapi barang siapa yang tetap dalam kekafirannya setelah itu, maka mereka itulah orang-orang yang fasik, keluar dari ketaatan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahal azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda والشكر له تواليا وتترى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة للعالمين وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wahai kaum mukminin rahimani wa rahimakumullah, hari Asyura adalah hari yang dikenang oleh umat manusia, hari yang agung bagi mereka. Dahulu orang-orang musyrik jahiliyah mengagungkan hari tersebut. Dahulu Yahudi dan Nasrani juga mengagungkan hari tersebut. Tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus, ternyata beliau sallallahu alaihi wasallam pun mengagungkan hari Asyura dalam rangka menampakkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan pujian kepadanya atas nikmat besar dan pertolongan yang Allah berikan kepada para aulia, wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari Asyura. Sebelumnya puasa tersebut hukumnya wajib, kemudian menjadi sunnah setelah turunnya perintah puasa Ramadan. Fa fi as-sahihaini min hadits Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma qala ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى يوما فضله على غيره في الصيام إلا هذا اليوم يعني يوم عاشوراء. Dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma yang diriwayatkan dalam kitab Sahihain bahwasanya beliau berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menjaga puasa pada suatu hari yang beliau lebih utamakan dari hari yang lain kecuali hari ini, yaitu hari Asyura. Kenapa beliau sallallahu alaihi wasallam begitu perhatian dengan puasa hari Asyura? Hal itu beliau lakukan karena pahalanya begitu besar, yaitu diampuninya dosa seorang hamba setahun yang lalu. Qala Muslim bin Hajjaj rahimahullahu taala, haddatsana Yahya bin Yahya at-Tamimi wa Qutaibah bin Sa'id jami'an an Hammad bin Zaid. Qala Yahya akhbarna Hammad bin Zaid an Ghailan an Abdullah bin Ma'bad an Abi Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala siyamu yawm Ashura ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa hari Ashura, aku berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala agar mengampuni dosa setahun yang lalu. Sebuah karunia Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar, rahmatnya yang sangat luas. Kerja satu hari digaji satu tahun. Seorang beramal puasa dalam satu hari, namun ampunannya adalah pahala dihapuskan dosa-dosanya setahun yang telah lalu. Itulah keutamaan puasa di hari ke-10 bulan Muharram, yang pada tahun ini jatuh pada hari Senin esok insyaallah taala. Jika didahului dengan puasa tanggal 9 Muharram, hari Tasu'a, maka sangat-sangat dianjurkan lagi, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala beliau dikabarkan bahwasanya Yahudi mengagungkan hari Ashura, beliau bersabda, la in ishtu ila qabil la asumanna tasi'. Jika aku masih hidup tahun depan, aku akan berpuasa pada hari ke-9. Maksudnya berpuasa pada hari ke-9 dan ke-10 di bulan Muharram. Wa sahha an Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma annahu qala khaliful yahuda sumut tasi'a wal ashir. Dalam sebuah hadis mauquf, Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma berkata, selisihilah Yahudi, puasalah pada hari ke-9 dan ke-10. Wahai kaum mukminin rahimani wa rahimakumullah, manfaatkanlah sisa umur yang terbatas, kesehatan yang terkadang berkurang, ambil kesempatan untuk menambah kebaikan, memperbesar ganjaran, menghapus kesalahan dengan berpuasa Ashura atau diiringi dengan hari ke-9. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا إتيان الحسنات وبارك لنا في فعل الخيرات وباعد بيننا وبين المعاصي والسيئات. اللهم فرج كرب المكروبين ونفس هموم المهمومين واقض الدين عن المدينين واشف مرضنا ومرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح ولي أمورنا ووفقهم لما تحب وترضى وخذ بنواصيهم للبر والتقوى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.